สวัสดีครับ dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir deuq nae lawr. Iqnan nar paqka suvcav lawr, aqgar 25 khof yawbui bui jaer yawma lawr, aqgar tanq civ caev laer civ caev lavbyawq luf mir-a lawr. Yawmaf 25 khof byanlar-eu, Kalizaq geuf-eu 25 khof byanlar-eu yawbui bui jaer le iqnan nar lawr. Gar nyiq nyae gar daqyan hagar tiqkawv lof hawler ma. Dawqcawq puq ma, jawrsar deuq mir-a, jawrsar deuq mir-a-or. Or, 25 khof byanlar aqjox ghae nya. Laqkhaq caer mir-a. Mawr 25 khof byan-a, Kalizaq 25 khof byan-a laq. Nar saqlaq purtav, saqlaq purtav. Lafnya cuiv-anr maqlar ngaq siq. Nar lafkhoer paw lawr, tiq ghaq maqjawr nga nymr-a lawr. Aryamq maqbyan lar mir, aryamq maqkeuv mir nae lawr. วันนี้ก็ฉลองครบรอบ 25 ปี คริสตจักรปากคาสุขใจนะครับ Nawmaf jeq kaq-ir. Maqsar ni kaq Kalizaq Aqda Miqyaer 25 khof lafkhoer iqnan hawpir-awr, zanqbae-euq nan-anr nae iqnan keuvni hawpir naeqlaf-euq gar noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer, guiqlanq khof-eu gharduq janrtaq-euq gar ngamaf pardav taqlar-eu nga. Aqda Miqyaer-or de, iqnan danqbae-awr nae zaqmr davlef-eu gar dawqtawvluf lafkhoer khawf nawq-anr anaeq ma de. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq, aqmyanluf gaq-awr ngamaf-anr maqtsaevler ni bosav hawpir-eu ghaq nga laer, ngamaf-anr nya-anr mawrlar mir-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr anaeq ma. Iqnan danqbae-eu lafkhoer zaqmr zaqshar davlef-eu gar yawqjeq navluf, ngamaf-euq ghanrcae arsaq saqgar keuvni nawr aqyuif geuf naeqlaf lawr. Danqbae-awr zaqmr zaqshar-eu yawqjeq yawqnavluf lafkhoer khawf, Yawsanr Miqyaer nawr ngamaf-euq ghanrcae aqyuif geuf-awr sheuqghae naeqlaf. Zaqngaeq zaqtmr-eu nawq-eu ghaqkhaer ghaqzaq-eu khoertav, aqgeu ghaq-eu khoertav maqkaq, Aqda Miqyaer nawq lafkhoer nae dovle-eu dawq ngaeqnya tmrnya ngae keuvni nawr aqyuif geuf naeq lawr. Guiqlanq bif-awr cawba nya ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae Aqda nawq guiqlanq shar naeq ma. Aqmeq. Or, mawr maer hae. Mawr lar. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu zanrcuiq ghae-eu jawrduq maqtsaq le-a kaqpur. Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawq gaqkeuv lar-eu, 25 khof byanlar mae. Yawqnan nar, Sanqpaq Miqyaer zanrhuiq mae. Ngamaf Kalizaq armur yawmuiq jawrsar dovluf ma. Iqnan keuv Sanqpaq Miqyaer baqdanae, ngamaf puqkaq ghawqkaq janr guiqlanq yawdzanr zaluf ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer tsaqler dzoerler-awr, nuigaq nuighoer byanluf ma. 25 khof byanni bosav-awr hawlanr laf-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Haleluya. Gawqjawq gawqduq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu zanrcuiq ghae jawrduq maqtsaq le-a kaqpur. Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawq gaqkeuv lar-eu, 25 khof byanlar mae. Maeqhu paw ngamaf Kalizaq armur Sanqpaq Miqyaer gar lafkhoer sarjax zif-awr nae mr ma. Maeqhu paw ngamaf-euq daefzir dawqtawv Sanqpaq Miqyaer lafkhoer nuikhanr shir-awr anaeq jir ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda, Sanqpaq